Luego podemos proceder a la auscultación. Entonces, para eso nosotros vamos a utilizar nuestro fonendoscopio. Siempre para guiarnos vamos a tener que, sobre nuestros 4 cuadrantes, que va a ser nuestra guía, ¿no es cierto?, vamos a realizar la auscultación. Entonces, lo que vamos a proceder es a utilizar el fonendoscopio. Y entonces, con el fonendoscopio, nos colocamos el fonendoscopio. Siempre el fonendoscopio, la forma de colocación es la punta del fonendoscopio de los auriculares tiene que ser hacia adelante por la característica de nuestros oídos, ¿no? Que el conducto auditivo externo está situado de anterior hacia la parte posterior. Entonces vamos a tratar de no colocarnos al revés porque obstaculizaríamos el sonido. Entonces vamos a colocarnos. Vamos siempre a decir al paciente los procedimientos que vamos a realizar. Entonces este rato lo que va a sentir es un poco de frío. Entonces tratamos de que la membrana de nuestro fonendoscopio no sea tan fría, ¿no? Lo colocamos en nuestra palma de la mano para que caliente un poco y lo vamos a poner en los 4 cuadrantes y vamos a ir escuchando, ¿no? ¿Qué es lo que podríamos escuchar en los 4 cuadrantes? En los 4 cuadrantes lo que vamos a escuchar es los característicos ruidos hidroaéreos, que es lo normal, ¿no es cierto? Porque las vísceras van a estar en movimiento peristáltico y eso va a sonar o va a causar la característica sonido de ruido hidroaéreo. ¿Qué es lo anormal que podríamos escuchar aquí? Lo anormal es, dependiendo de las patologías que pueden existir, podríamos escuchar roces, podríamos escuchar silencio total, podríamos escuchar a lo mejor sonidos metálicos, que es como cuando dos metales chocan, ¿no? Y eso van a estar en relación con patologías. Esa es la auscultación de las vísceras, ¿no es cierto? Nosotros también podemos utilizar nuestro fonendoscopio en la parte de la campana. Si es que nosotros utilizamos la parte de la campana, vamos a tener una auscultación mucho más profunda. Y esto va a servirnos para nosotros poder determinar los sonidos de los grandes vasos, ¿no? Arteria aorta, arterias renales, arterias ilíacas, ¿no? Entonces vamos a poder escuchar nosotros. En base a la anatomía hay que acordarse que la arteria aorta siempre va a estar hacia el lado izquierdo de la parte media de la cavidad abdominal. Entonces lo que vamos a poner es nuestro fonendoscopio. Y escuchamos, ¿no es cierto? Escuchamos aorta, escuchamos renales, ilíacas también podemos escuchar, ¿no? En este caso se ausculta todo normal, los sonidos son normales, ¿sí? ¿Qué podría pasar aquí? Podría haber a lo mejor un sonido diferente a nivel, un soplo, ¿no es cierto?, que es característico de diferentes patologías, dentro de las más importantes, un aneurisma de aorta, que es un debilitamiento de la pared de la aorta, lo que hace que se abombe la aorta y empieza a producir una especie de soplo a nivel de la auscultación. Es lo más probable o lo más peligroso que podríamos encontrar a este nivel. Esto es en la auscultación.